Boleh kari mang khai ko. Nai thong swkha ekdom chini bete habai ke. Ko kisan khalai si bo asu khalai bali ya. Tamni hinke kata samus bai ang ko ya go. Meshe bani yok khagari jaka. Ko ani asar. Kari wi panya funuga nong no chini buti yom te hengi tong kha. Thok sung lai pura. Go mo amlai ti hike to je kumun hai no kisa pok tong jang no ta kumun bor te pok to ta pok tong jang no ti hike to mo ta bo go kata samos na kha rog nai bala do bono hani bagai sikang go hike khlainya bane yoshi gai je mane jisa habri mana sungta toksa buma kari pumi dongmai kana rok background khorang khanai ban mano buma thaijak yom haike yorunya banya yang umpuna yor banya do mai keno ai tong dino rok ang pura yor bai funugan nong no pura yor bai heke kapla khair banya abon pore tashi funugan tam khlainya yang ko kisan khalai si bo asu khlai bali ya tamni hinke kata samus bai ang ko ya go meshe bani yok khagari jaka yeshi ota ke ko masung no tabung mano rog ganai phap bai momo khai mai ke kisan norom dei nyana bagai ta ke ko steam khai bai ke hi ko kagai stonga no no khana doti no kali bala kalai hinji no sorry mane tamani sanai ami sego baya bala kra ya bala hin bagai doti no mon bayo mo tabo heke toni reganai kesangara siteng aboni pore wongkai ang nong no funu pirana tam khlainai norom bai khese ma funugan do busuk norom kha bagai sitong ang norok sani manai ko norom sangka norom ekdom ko batiwa kariya kha tabo mano kisa kesangara thang kesang mani pore binite kisa process solinai oke amoro chini bai som kisar ka tai te kisar nai chini kisar goli nai amoni pore amlai kison nai ora chini goli phai tong ka tabo ang amlai ni risina ne amlai no ro kison nai risina ko ani asar karui panya funuga nong no chini buti yom te hengi tong kha thok sung lai pura nuk mani bagai nuk kuya norok luk snugui saman tong na dum chini buti habja ko khegi thanga tongadi thingma khai ganai boleh kari mang khai ko nai thong swkha ekdom chini buti habai ke tulang ya chini butiyo amlai no songmani bagai iko chini habai thangbai ka kalar nugun saimang kana pura ekdom sanas musung no siang kan nugui na emne to mang sawi akone pai se bai sabari tongmani ba ekdom thoksu go saina din rok ba maike omo pura iko nai naidiam sake chini ni sirap mane sijagai tongo ta yellow color hai ngai tong chini ni sirap ni sijagai tongo ekdom keteu yang sugo do engke rukjak ni bagai ekdom sop ngai tongo ta bisingo engkai war khai engke ekdom norom ngai thango norok waisik try khainai di hingko mo hingke kagai thanga amra to agai sorry amlai to sira ngai tonge da bo ruk khangke no kagai thangbayo bini satai no mun khangke ta hingke mo hingke angasik kagia sani no ton khamo hingke kagai thangkai ko thok sugo te maja jamara nai nagiri mo
जिन माहाय no hingke giding jat tongmani abo hingke chwng tani paikha haifano mahai bazaro phali tongmani nogo ang kolok gola hai yang bokhorogo hingke bahan kwrwisa bo raimai khibu ta milok hai sabo jamra chana muchung paibaidi tabuk munjak ekdom kwtui ungsugo hingke jamra bo tongo amlai bo tongo chana hingke paibaidi so tini bagui chwngno jotono hambai.